Мин үзем генә бул офиста, безнең ата-әсәләр комиссияһы шулай ук һеҙҙең кеүек Zoom-дан һеҙҙе сәләмләйәсәктәр. Минең исемем Хәбирова Миләүшә Фәйзетдин кызы. Бөтен башҡорттар ҡоролтайында мәғариф йүнәлешен алып барам. Тимәк, бөгөн безнең йүнәлеш безнең менән бергә Төньяк Көнбайыш райондары, улар инде Әлшәй, Баҡалы, Бәләбәй, Бүздәк, Бишбүләк, Йәрмәкәй, Миәкә, Шаран, Туймазы райондарының ата-әсәләре, башҡорт укытыусылары, район ҡоролтайҙары рәйестәре бәйләнештә һәм һеҙҙең менән инде бөгөн мөһим генә булған, барыбыҙ өсөн дә мөһим генә булған һорауҙарҙы асыҡлап китергә йыйынабыҙ. Ул инде райондарҙа башҡорт теле уҡытыуын торошо менән ҡыҫҡаса танышып китербеҙ. Шулай уҡ беҙгә йылыштың аҙағында урындарҙа район ата-әсәләр комитетын төҙөү һәм инде бергәләшеп Бөтөн башҡорттар ҡоролтайы эргәһендәге республика ата-әсәләр комиссияһы менән берлектә рухлы, шулай уҡ рухлы ата-әсәләрҙе бергә туплап, ошо матур гына йүнәлештәрҙе алып барырға ниәтләп торабыҙ. Тимәк, һеҙгә бәләкәй генә үтенестәр, һөйләшеү барышында микрофондарығыҙҙы һүндереп торһоғоҙ, бер-бергә ҡамасауламаҫ өсөн. Һорауҙарығыҙ булһа, чатҡа яҙырға мөмкин һәм ҡул күтәреп, әлбиттә, әңгәмәлә актив ҡатнашыуығыҙҙы, бурсыған һорауҙарға яуаптар алырға тырышырбыҙ. Бөгөн беҙҙең менән бәйләнештә, тимәк, беҙҙең көн тәртибендә беҙгә Республика мәғариф министрлығы биргән, әлеге атап киткән райондарҙан башҡорт теле торошо буйынса ҡыҫҡаса ғына мәғлүмәт һәм беҙҙең ошо райондар буйынса тарихсыбыҙ әгәр ҙә килеп инһә, тарихсыға һүҙ бирербеҙ. Һеҙҙең райондар тураһындағы тарихты һөйләп китеү буйынса һәм Республика ата-әсәләр комиссияһының вәкилдәрен тыңларбыҙ. Артабан беҙҙең арҙаҡлы шәхестәребеҙ туған телде уҡыу буйынса фәһемле фекерҙәре менән үҙе таныштырып китерҙәр һәм шулай уҡ мәғариф министрлығының вәкилдәренән туған телдәрҙе уҡытыу буйынса хоҡуҡтарҙы, мөмкинлектәрҙе барлап китеү өсөн шулай уҡ видео яҙма тәҡдим итербеҙ. Һәм инде артабан һеҙгә һүҙ биреп, райондарҙа булған хәлдәр менән танышырбыҙ, фекерләшербеҙ. Тимәк, мәғариф министрлығы биргән мәғлүмәттәр буйынса 2020-21 уҡыу йылында һеҙ белеүегеҙсә башҡорт теле бит туған теле булараҡ һәм дәүләт теле булараҡ уҡытыла. Бына 2021 уҡыу йылында әлеге атап киткән райондар араһында Баҡалы, Бишбүләк, Йәрмәкәй, Миәкә, Туймазы райондарында туған телен уҡыу кәмегән. Бына кемдәр методистар, шулай беҙҙең бәйләнештә бит туған телдәрен алып барыусы методистар, улар моғайын үҙҙәре һынап сығарған ошо һандарҙы моғайын аңлап белеп тораларҙыр. Әгәр ҙә юҡ икән, һеҙ беҙгә шулай бәйләнешкә сығып, был һандарҙы инҡар итә алаһығыҙ. Әлшәй, Бәләбәй, Бүздәк, Шаран, Әлшәй, Бәләбәй, Бүздәк, Шаран райондарында туған телде уҡытыу быйылғы уҡыу йылында артҡан бер ни тиклемгә. Шулай башҡорт телен дәүләт теле булараҡ уҡыйҙар, күп кенә уҡыусылар бит инде был уҡыуҙар буйынса инде Бүздәк, Миәкә, Шаран райондарында дәүләт теле булараҡ уҡыу кәмегән бер ни тиклемгә. Әлшәй, Баҡалы, Бәләбәй, Йәрмәкәй райондарында артҡан дәүләт теле булараҡ, ә Бишбүләктә үткән йыл менән сағыштырғанда үҙгәрешһеҙ ҡалған. Шулай уҡ был һандар дөрөҫ булмаһа тип әйтәм инде, риза булмаһағыҙ, шулай уҡ инҡар итергә мөмкин. Балалар баҡсаһы тураһында мәғлүмәтте тулыһынса әйтеп тормайым, ләкин бар әлеге һанап киткән райондарҙа ла бөтәһендә лә яҡынса бер төрлөрәк мәғлүмәт тип уйлайым. Мин миҫалға ғына алып Бәләбәй районын бирәм, мәҫәлән, унда 202 район буйынса төркөм бар икән, шуның бишеһендә генә 62 бала башҡорт телен өйрәнә. Сағыштырмаса, был бик бәләкәй һан тип әйтергә кәрәк һәм бына шулай уҡ инде шундайыраҡ хәлдәрҙе беҙгә артабанда төҙәтеү маҡсаттары ҡуябыҙ. Һеҙҙең ярҙамығыҙ менән, һеҙҙең менән ошо йүнәлеште артабанда төҙәтергә теләгегеҙ менән. Бына әлбиттә, һәр бер районда, мәктәптәрҙә, ауылдарҙа етәкселәр ҙә, мәктәп директорҙары, шулай туған телдәр буйынса методистар ҙа туған телде үҫтереү буйынса төрлө эштәр, ҙур эштәр алып баралар, быны үҙегеҙ ҙә белеп тораһығыҙ бит. Әммә ләкин әлеге мәғариф системаһында ҙур үҙгәрештәр бит инде барыһы ла ата-әсәнең теләгенән, мөмкинлегенән тора, уларҙың
дөньяга карашынан, сәясәттән дә бәлки йогынтыһы бар бит инде. Уларның гариза язуынан, тимәк, туган телдә һайлау теләгенән һәм мөмкинлегенән тора. Бына ошо мөмкинлекләрде туган телдә һайлау мөмкинлегенән әлбиттә безнең караш, бөтен башкортлар курултайының карашы, һез инде бына ошо мөмкинлекләрдән балаларның туган телдә укуу мөмкинлегенән айырмаһагыз инде дип һезгә өндәшәбез инде. Һәм бүгенге әлбиттә йыелыштың да, һезнең белән һөйләшүдең дә максаты шул. Һезнең дә ата-әсәләр буларак киләсәккә үз яңагызды уятырга сак кына һезгә максат, юнәлеш бирү ниятеннән дә мәгълүмат бирү, бәлки бер ниндәй мәгълүматлар итмәйдер, шул ниятән оештырылган максат. Шулай ук әлеге вакытта, бына үткән еллардан алып, бик тагын шулай бер моментта беләһегез, ул башкорт теленең төньяк-көнбайыш диалектында укуу мөмкинлекләре бар. Бу бигрәк тә шул әлеге бүгенге районнарга кагыла бит бигрәк тә. Мәгариф министрлыгының мәгълүматлары буенча, төньяк-көнбайыш диалектында әлеге вакытта безнең кулланмалары әйтәбез инде әзерләнеп ята. Улар бына алаберһа иртәгә бына Асқын район яктарына бит инде баралар. Бына унда дәреслектәр, балалар өчен кулланмалар таратыла башлаячак һәм киләһе уку елында инде һезнең яктарга да бына бу кулланмалар, укытучыларга методик кулланмалар барып җитер дип уйлыйбыз. Һәм сынапта балаларыбызга инде башкорт телен именно төньяк-көнбайыш диалектында туган телдә өйрәнү мөмкинлегенә ия булырһыгыз дигән шанста калабыз. Бuna ошо мәгълүматтар менән мин тамамлайм һәм хәзер һүзебезне республика иң беренче таныштырып китәм. Безнең республика комиссияһы, республика ата-әсәләр комиссияһының рәисе Байназарова Эльвира Митин кызы, әгәр дә бәйләнештә булһа, шулай күренерһегез. Һәм хәзер һүзде мин республика ата-әсәләр комиссияһының рәисе урынбасары Атанова Айгөл Әнвәр кызына бирәм. Ул инде артабан йыелышты алып барыр. Рәхмәтегез, Айгөл Әнвәрна. Мин һезне күрәм. Хәерле кис. Бөтәгезгә лә кем бүген йыелган безнең осрашуга. Был инде безнең республика ата-әсәләр комиссияһының инициативаһы менән эшләнгән осрашу. Бөтә республика буенча райондар менән калала яшәүче башкорт ата-әсәләре менән туган телде һаклау нияте менән уларның мөмкинлекләрен табу өчен эшләнгән эш инде алып барыла. Дәвам итә безнең эшебез. Һәм моны нимә әйткем килә? Иң мөһиме, бүген без ата-әсәләр иң үзебездән яуаплы, үзебезнең мөмкинлектән ниндәй мөмкинлекләр бар, үзебездән нимә тора, шуны эшләргә тиешбез. Әле мин исемлекләрне карап утырдым да, җибәргән Миләүшә Фәйзетдин кадымында кемнәр осрашуга килгән. Бөтә ердә дөрес аңламаганнар ахыры. Күп мына нидән, кайдан, Ярмәкәйдән тик укытучылар гына, башкорт ата-әсәләре юк микән? Шундай һорау килә, килеп сыга. Бәләбәйдән тик укытучылар гына, ата-әсәләрне сакырманнар микән? Бу эште без башлагайнык грант менән бергә. Грант буенча инде. Шуның мөмкинлекләреннән файдаланып, үзебезнең ошо туган тел изге аманат дигән проект һәм буның буенча без эштә алып барабыз төрле форматта, иң алда менә шундый онлайн форматта, унан инде калган эшләрдә безнең бар, форум буласак һәм иң мөһиме безгә ата-әсәләр менән бергә эш алып барырга кирәк, уларга аңлатырга кирәк хукуктарын. Һәм мына үзегез беләһегез, хәзерге заманда, бүгенге заманда глобализация вакытында дип әйтәйек инде, мына туган телдең укытуның мөмкинлекләре киселеп бара, киселеп тора, сәгатьләре кәмей, дәүләт башкорт теле укытуга ла шундай нык басым бара дип әйтәйек инде, аңлашылмаусанлык бара. Һәм күп кенә мәктәптәрдә үз тарихтарын белмәгән, үз телләрен белмәгән балалар күп үсә. Мәктәптәрдә дип әйтмәйм инде, менә бөтенләй менә тирә-якка караһаң шулай. Шуга без бүген
бергәләп йыйылып, фекер алышып, нимә эшләргә, нисек, менә үҙебезнең тәҗрибә менән бүлешеп, үҙебезнең әйтер һүҙебезде һеҙгә еткергебеҙ килә. Һәм был эш инде бергә башҡорт уҡытыусылары, башҡорт теле уҡытыусылары ассоциацияһы менән бергә, ҡоролтай етәкселәре менән бергә, мәғариф министрлығы менән бергә алып барыла, сөнки ошо беҙҙең бер маҡсат киләсәк быуынды үҙ теленән, үҙ тамырынан айырмай тәрбиә биреү, уҡытыу. Артабан инде менә беҙҙең бөгөн 9 райондан вәкилдәре бөгөн бит инде осрашыуҙа. Мин ышанам, бүгөнгө осрашыу һеҙгә ниндәйҙер фәһем, ниндәйҙер тәжрибә бирер. Беҙҙең теләк шундай, беҙ Республика Атасылар комиссияһынан әҙер төрлө яҡтан ярҙам күрһәтергә, консультация, юридик яҡтанмы һорауҙар булһа, үҙ өҫтөбөҙгә шундай вазифа алғанбыҙ инде. Ярҙам күрһәтергә бөтә ошо туған телде, туған әҙәбиәтте өйрәтеүҙә, балаларҙы тәрбиәләүҙә, башҡа һорауларҙа ла шундай консультацион ярҙам күрһәтергә. Хәҙер инде һүҙҙе биргем килә тарих фәндәре кандидатына, Башҡортостан Республикаһының стратегия эҙләнеү институтының Кем әле? бәйләнештә юҡмы әллә? Бәйләнешкә инә алмай хәҙер ни? Артабан дауам итәйек, ул ингәс һүҙ биребеҙ. Ярар, улай булғас, ярар. Мына Миләүшә Фәйзетдин ҡыҙы әйтеп үткәндәй, алдан ошо беҙҙең осрашыуҙың программаһын тип әйтәйек инде ҡыҫҡа ғына. Беҙ бөтәһен дә мына студияға йыш уҙғарғас, аҙнаһына 2 тапҡыр осрашыуҙар уҙа. Бөтәһенең дә мөмкинлектәре юҡ ҡушылырға, шуға шундай беҙҙең күренекле шәхестәребеҙҙең әйтер һүҙҙәрен, һәм улар оло кеше булараҡ, беҙ аларҙы хәҙерге заманда, мына шундай пандемия ваҡытында йөрөтә алмайбыҙ. Уларҙың теге мөмкинлектәре лә гел юҡ бит инде улай сығырға. Һәм беҙ улар менән интервью алып, ата-әсәләргә ниндәй әйтер һүҙҙәре бар, шуларҙы яҙҙыртып алдыҡ. Иң алда инде беҙ һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҡдим итәбеҙ беҙҙең Мәрйәм Сабирйановна Бураҡаева, билдәле беҙҙең шәхесебеҙ, мәғрифәтсе, яҙыусы, туған теленә күп һәр берегеҙ уны беләһегеҙҙер инде, белмәгән кеше юҡ. Беҙ аны ихтирам итәбеҙ, беҙ менән күп йөрөнө ул осрашыуҙарға, пандемия булмаған саҡта. Әле лә уның яҙмаһын һеҙгә тәҡдим итәбеҙ, иғтибар менән тыңлап сығығыҙ. Әгәр ҙә һорауҙарығыҙ, ниндәйҙер тәҡдимдәрегеҙ, фекерҙәрегеҙ булһа, чаттарға, иң алда чатҡа яҙығыҙ, яраймы? Беҙ уҡып барырбыҙ, мөмкин булғанса яуаптар һуңыраҡ бирербеҙ. Рәхмәт, иғтибар менән тыңлағыҙ. Урыс мәктәбендә булһа, беҙ өйҙә һөйләшәбеҙ һәм телебеҙҙе онотмайбыҙ. Ләкин өйҙә һөйләшеү, әгәр ҙә баланы беҙ туған телдә уҡытмайбыҙ икән, туған телдә әҙәби әҫәрҙәр уҡымайбыҙ икән, өйҙә һөйләшеү беҙҙең бик ярлы ғына телдә бара. Аны хатта яртыһы икенсе тел ҡушылып китә, урыҫ теле ҡушылып китә. Һәм мына был телде ярландырыу, беҙ үҙебеҙҙең күңелде ярландырыуға бәрәбәр. Моңһоҙ йыр тыңлаған һымаҡ. Сәй эсәһеңме? Эсәм. Икмәгең бармы? Бар. Һәм башҡа бына шундай дежур һүҙҙәр менән генә үтеп китә. Тел бит иҫ китмәле бай. Бигерәк тә мына мин үҙемдең тыуған телемдә башҡорт телен бик һәйбәт беләм тип әйтһәм дә, мин аның фәҡәт яртыһына ғына эйәмендер. Ғәжәп бай беҙҙең телебеҙ. Һәм ошо телде ни тиклем күберәк беләбеҙ, ни тиклем уның һутын нығыраҡ татыбыҙ, шул тиклем беҙҙең күңелдәребеҙ байый һәм үҙ-ара ана шул мин әйтеп үткән күңелдәрҙе бәйләп торған нур беҙҙең төрләнә, йәйғор төҫөнә әйләнә һәм беҙ күңелебеҙ менән, рухыбыҙ менән бик бай кешегә әйләнәбеҙ һәм туғанлыҡ ептәре
ныграк бәйле була. Без хата кайчакта күз алдына ла килтермәйбез, әйтәйек, дөньяла безнең 6000-гә якын тел икән, 6000-гә якын милләт икән. Шул милли телләргә араһыннан берәү һаумыһыгыз дип кенә әйтһен, безнең колак карып итеп кала. Безнең күңел капыл шул якка әйләнә. Безнең күҙебез һаумыһыгыз дигән кешене эзләй башлай. Был нимә? Был ана шул үҙебезнең туган өндө ишетеү, күңелебез шул туган үнгә безнең каршы җавап бирә. Безнең бер шагыйрыбыз әйткән, үлеп барган сакта, әгәр мен туган телемдә һөйләшү ишетһәм, мен шунда капыл терелеп китәсәкмен дигән. Менә ул ысынлап та шулай. Шуга, хөрмәтле атай-әсәйләр, туган телдең әһәмиятен аңлау өчен уның фәкать туган өн икәнен аңларга һәм үҙегеҙ һынап ҡарайбыҙ тиһәгеҙ, менә яңы тыуған балаға, сабыйға өндәшеп ҡарағыҙ. Иң тәүҙә үҙебеҙҙең туган телдә өндәшеп ҡарағыҙ. Һәм ят телдә иркәләп ҡарағыҙ. Туган телдә өндәшкән саҡта сабый йылмайып ятасаҡ. Ят телдә ниндәй генә һүҙҙәр әйтеп иркәләһәң дә, сабыйҙа бер ниндәй ҙә тәьҫир итеү булмаясаҡ. Шундай менә ҡыҫҡа ғына, әммә йөкмәткеле һәм һәр бер кешенең йөрәгенә барып етерлек, атай-әсәйҙең йөрәгенә барып етерлек шундай мөрәжәғәт беҙҙең Илинәйебеҙҙән. Һәм артабан шулай уҡ оҙаҡҡа ғына һуҙмай тигәндәй, уларҙың тулы видеолары, был беҙ интервьюларҙы цикл менән төшөргәйнек. Был интервьюлар бөтәһе лә беҙҙең контактта, социаль селтәр контактта Атай-әсәйҙәр комитеты төркөмөндә бар был видеолар. Һәм улар менән һөйләмдә тулыһынса ҡарап, таратырға мөмкин һәм ҡулланырға мөмкин. Артабан инде беҙ һеҙҙең иғтибарығыҙға тәҡдим итәбеҙ. Шулай уҡ беҙҙең шәхесебеҙ Башҡорт дәүләт университетының почетлы профессоры, филология фәндәре докторы Кунафин Ғиниятулла Сафиулла улы. Уның әйтер һүҙе, ни өсөн кәрәк ул балаға хәҙерге заманда туған әҙәбиәтен уҡырға. Сөнки үҙегеҙ беләһегеҙ, атайҙар, әсәйҙәр ҡайберҙәр аңлап етмәй. Әйҙәгеҙ иғтибар менән тыңлайыҡ. Әҙәбиәт бит ул, көнсығышта килеп кергән ғәрәп теленән килеп кергән һүҙ, әҙәп һүҙҙән. Әҙәп, әҙәбиәт ул заманында, мин уны бөйөк шәхес булған өсөн генә әйтмәйем, был хакиҡат. Ширнышевский әйткәнсә, ысын мәғәнәһендә кешегә белем биреүсе, тәрбиә биреүсе, уны нисек йәшәргә өйрәтеүсе, уның хатта матди байлыҡтарын нисегерәк ғәҙел табырға, дөрөҫ юл менән табырға өйрәтеүсе тормош дәреслеге ул. Башҡорт балалары бөгөн русса фекерләй, русса уҡый, фекер йөрөтә. Ә уның нигеҙе нимәлә? Бит, һүҙ, тел, ул аралашыу ҡоралы ғына түгел бит ул. Ул кешенең фекерләүен үҫтереүсе сығанаҡта. Бына күҙ алдына килтерегеҙ әле. Әгәр бала 5 йәшкә тиклем, нисә йәшкә тиклем һөйләшә лә алмай икән, уның бит фекер кимәле. Бына ошондай ғына, ябай ғына мин быны әйтергә теләнем дә, шуның менән быны туҡтаным. Ә ошолай русса фекерләүсе балалар үҫә бара икән, аҡрынлап. Ул бөгөнгө был быуын булды. Иртәгә икенсе, иртәнәһен өсөнсө, һәм юҡ милләт юҡ дигәнде быуат буйынса бара-бара милләтеңдең юҡ
Birinde. Bana şuğa göre indi etken. Elle Rusça tercüme etilgen edebi eserlerdigine okup da yaksarak olmayan İsmam ya bu tercüme etilhe Gülfeydil Bayvan Rusça'na tercüme etilgen ismim bilirini. Toktağdalı. Yaray yakşı. Ya bullaha Tamara Ganeyeva'nın ismini bildiken misal sen aytam. Ya bulmaha onda Mustay Kerim Muratayeva'nın ismini bildi. Хорошо, ismini bildi. Ну, дальше что? Кайда ул? Уның фикерләүе. Кайда ул милли рух? Кайда ул менталитет? Кайда уның милли психологиян формалаштыру? Кайда уның телен? Тел юк икән бит. Бай әйткәнемсә, бит без үҙебеҙ еңел юл менән барган булып та, проблеманан каскан булып, дөйә ҡошмаҡ ҡомға башты тыҡҡан булып, ә бит башҡа дөйә ҡоштоң арттағыла кәүҙәһе күренеп тора башты тығыу менән. Бына бит мәсьәлә ҡайҙа? Хөрмәтле ата-әсәләргә лә ҡала, бөтәбеҙгә лә ҡала. Йәнәһе, башҡортса уҡып ул ҡайҙа барһын? Бына нәмәләрҙә бит туған ҡайҙар. Эйе, бөгөн һеҙ, хөрмәтле ата-әсәләр, бөгөн шундай сәйәсәт, ошондай фекер менән ултырабыҙ икән. Ярай, бөгөн һеҙгә еңел, яҡшы балалары тураһында һеҙ үҙегеҙсә баҫығыҙ өҫтөн алып әйтә. Ҡайғыртҡан булдығыҙ. Ҡайғыртҡан булдығыҙ үҙегеҙсә тип мин һикереп тороп әйтәм. Йәнәһе лә. Шунан һеҙ теге баҡый донъя аҡрынлап беҙ тәгәрәп туҡрап тыуҙыҡ та туҡрап бөтәбеҙ ҙә китә барабыҙ ул. Нисәнсе быуын һеҙҙең үҙегеҙҙе лә бер ваҡытта ла, хатта исемегеҙҙе лә иҫкә алмаясаҡтар, белмәйәсәктәр бит, хөрмәтле ата-әсәйҙәр, бөгөнгө өләсәйҙәр, буласаҡ. Бына бит нәмә киләсәк ул. Юҡ, милләт юҡ тигәнде аңлатты. Хоҙай Тәғәлә бит алай булғас, әйҙә икенсе төрлө атайыҡ, ҡайбер иптәштәр Алла тигән төшөнсәне ҡабул иттермәй, теләмәүселәр дә булырға мөмкин. Быны ла беҙ таныйбыҙ. Уның өсөн ул ғәйепле түгел, уның ышаныуы, инануы. Бит шулай ҡоро бушҡа яратмағанда был милләтте, был фаны донъяға. Олай бұға ер шарында бір түрлі милләт булыр ине. Әне һуышҡандар, ғүмер баҡый дәүләттәр, халыҡтар, ниңә һуң яулап алырға, үҙенең милләтен башҡалар өҫтөнән юғарыраҡ ҡуйырға тырышып ятҡан? Бөгөндә ул бара, процесс. Һәр ваҡыт ул ҡорал менән генә бармай. Информацион һуғыштар, ана, нисек кенә бара, асып ҡарағыҙ үҙегеҙҙең аппараттарығыҙ, телефондарығыҙ, инде генә иҙәр бармай. Һеҙ бит шуға ла яуап бирә алмаясаҡһығыҙ хатта. Ябай ғына әйтеп тә, сөнки һеҙҙең күңелегеҙҙә теге милли тойғо юғалған. Ул кризис кисерә. Һеҙ меркантильный ғына, бөгөнгө көндөгөнә еңел юлдарҙы ғына һайлап, үҙегеҙҙең балаларығыҙҙың, буласаҡ ейән-ейәнсәрҙәрҙең, буласаҡ һәм нейҙәрҙең, бүләсәрҙәрҙең яҙмышының ботағына балта сабаһығыҙ. Тимәк, һеҙҙең бүләсәрҙәрегеҙ ошо милләттең вәкиле булмаясағы көн кеүек. Улар ҡабатлап әйтәм, хатта һеҙҙең исем шәрифтәрегеҙҙе лә иҫкә алмаясаҡтар, белмәйәсәктәр ҙә. Шулай итеп, мына ике безнең оло шәхестәребеҙҙең беҙгә фекерҙәрен, әйтер һүҙҙәрен тыңланығыҙ. Ошо һуңғы видео яҙманың тулыраҡ версияһы беҙҙең ата-әсәйҙәр комитеты ВКонтакте төркөмөндә бар. Мин тәҡдим итәм анынан һеҙгә танышып таратырға.
бик фәһемле, аңлағанһығыҙҙыр тип тойғанһығыҙҙыр, һиҙгәнһегеҙҙер, оҡшағандыр тип уйлайым. Аның әйткәндәре сөнки бик дөрөҫ ысынлап та. Бөгөн беҙ төрлө мәшәҡәттәргә, ата-әсәләр төрлө мәшәҡәттәргә аҡса табыу менән, башҡа мәшәҡәттәр менән йәшәп, күптәребеҙ иғтибар итмәйбеҙ ысынлап та. Балалар мәктәптә нисек уҡый, мәктәпкә йөрөй икән йөрөй, арыумы анда билдәләр алып ҡайтамы булды, нигә кружокка, түңәрәктәргә йөрөп килдеме булды тигәндә, ауырмаһа, туҡ булһа булған тигән һымаҡ. Туған телдән да уҡыйлармы, нисә сәғәт уҡыйҙар, үҙенең тарихын, үҙ башҡорттар тарихын беләме, юҡмы, ниндәй кимәлдә уҡытыла, улар аны аңлаймы, үҙ телен белеп үҫәме, юҡмы, аныһын иғтибар иткән ата-әсәләр бик әҙ һәм әлбиттә үҙ телендә һөйләшмәгән балалар менән туған тел урынына рус телен һайлаған ата-әсәләр ҙә бик күп, бихисап. Шуға ошонан беҙ ошо насар йүнәлеште беҙ үҙебеҙ генә мөмкин үҙгәртергә. Хәҙер инде әйтәләр беҙгә беҙҙең тарихсыбыҙ, тарих фәндәре кандидаты Юлдаш Мөхәммәт Йосопов ҡушылды тип миңә мәғлүмәт бирәләр. Һаумыһығыҙ. Бәйләнештәме? Аһа. Мин күренәмме? Күренәһегеҙ, юлдаһығыҙ. Әйҙәгеҙ, һеҙгә һүҙ. Рәхмәт. Мин ысынлап әйткәндә, мин әлеге ваҡытта юлдамын. Бөтәгеҙгә лә һаумыһығыҙ. Мин инде тарихсы булараҡ инде тарих буйынса һөйләп китәйем тигәйнем. Әлбиттә, ошо райондар бик мөһим райондар әлеге ваҡытта, бик ҙур территория бит инде беләләр. Это юго-западная территория бит инде, көнбайыш территорияһы бит инде, Туймазынан башлап Йәрмәкәй һәм башҡалар бит инде. Анда тарихи яҡтан әйткәндәй, Раил Гумерович Кузеев концепцияһы буйынса ошо райондарда башҡорттарҙың формалашыуы башланды. Формирование башкирского народа на Бугульминско-Белебейской возвышенности дип әйткәйне. Именно там формировались так называемые древние башкиры или прабашкиры дип әйтергә лә була. Мәжитов әйтмешләй, Мияс Абдулхакович, ранние башкиры, шундай термин булды. Шуға күрә ошо территориялар, райондар башҡорт халҡына менталь яҡтан бик яҡын тип булырға тейеш дип уйлайым, һәм анда этнос формалашҡас бит инде, үҙенә күрә ниндәйҙер сакральный ер дип әйтергә лә була. Поэтому, что касается исторически, то беҙ беләбеҙ, бит инде ырыуҙар, башҡорт халҡы ырыуҙарға бүленгән, уның һәр бер ырыуы үҙ аллы, асаба булған бит инде. Асаба хоҡуғы һәр бер ырыуға ҡағылған. Шуға күрә бит инде ошо борондан быуаттар буйы ырыуҙар һаҡланған һәм белеүебеҙсә, урта быуаттарҙан башлап, уже бөгөнгө көнгә тиклем, 20-нсе быуатҡа тиклем ошо ырыуҙар ниндәй алар формалашҡан шул беренсе тысячелетияла бит инде. Шул саҡтан мындай килеп торалар почти, с некоторыми изменениями дип әйтергә була бит инде. Шуға күрә, именно на этом основании считается, что башкирский народ — это древний народ, он сохранил собственную структуру. Беҙ бит инде беләбеҙ, Башҡортостан, тарихи Башҡортостан дип әйтергә була, она богата на предания, эпостарға бит инде, сакрализацию территории бит инде. Это вот один из таких признаков, который показывает об укорененности башкир. То есть башкиры привязаны к своей территории. Үҙенең асаба еренә бәйләнгән бит инде. Ана беләбеҙсә бит инде Дим буйы райондары, Миякә, Әлшәй, Дәүләкән райондары бит инде, Мең ырыуының биләмәләре бит инде, элекке биләмәләре. Шулай уҡ Өфө ҡалаһы әлеге ваҡытта Мең ырыуының
элекке асаба ердәрендә урнашкан. Туймазыга килһәк бит инде, Туймазы районы, мына Кандыркүлде беләбез бит инде, ул безнең табигый памятник булып тора. Ул инде Канлы ыруының биләмәләре булып тора. Канлы ырыуы белебезсә Бүздәктә генә яшәмәй, ул Бүздәк ырыуы инде, Бүздәк районы, Туймазы районы, Кандыркүл тирәге бит инде, Мишкә районы һәм тагы бер нисә район бит инде шул Көнбайыштагы райондар. Шунан белебезсә бит инде шул ырыудан Шәһидә Бабич чыкты, Мулаен Халиков. Әйтергә кирәк, мына яңарак Бабичтың шигырьләр йөнтыгы чыкты бит инде. Кемдер укыганы бар, күргәне бар, анда ул үзенчәлекле телдә язылган, үзенчәлекле шул вакытта үзенчәлекле булманы, ул эске башкорт әдәби теле булды. Мына без әлеге вакытта башкирский северо-западный диалект башкирского языка тибез бит инде. У вакытта не было такого понятия северо-западный диалект башкирского языка. Вот то, что мы называем, это и был старобашкирский литературный язык. На нем записывались шежарялер, и не только у северо-западных башкир, у всех башкир записаны были на этом языке. Башкиры его считали башкирским языком. Это башкирский язык. Но по большому счету, если научно подходить, это был поволжский тюрки, которым пользовались практически все народы и Урала Поволжья, и Средней Азии, и Центральной Азии. Шуакура шул революцияга тиклем нейдә тел мәсьәләһендә бәлки халыктар арасында айырмаһы булмаган дип уйлайбыз, булмаган инде. Шуңа күрә казанлылар булгалар бит инде, мешәрләр, сувашлар, башкортлар, нейдәр бит инде, казактар, нугайдар, алар бер телдә, поволжский тюрки телендә һөйләшкәннәр дә язгандар. Но были другие маркеры отличия. Это вот именно то, что мин әйттем, ырыуларга бүленү. Это была особенность башкир. Именно этим они отличаются от татар. У татар казанских, например, нет деления на родовую структуру. Потому что это, по большому счету, земледельческий народ, податное население, ему не нужно было делиться, и, собственно, вот, и, конечно же, вотчинное право не было привязано к этим эдергейнде, роударга. Башкорттардан киргенсе, это очень важную роль играли. Роу — это собственник земли, беренчедән бит инде, а икенчедән шәҗәрә буенча, роудың шәҗәрәһе буенча, они подтверждали, башкорттар подтверждали вотчинное право на землю. То есть шәҗәрәләр — это фактически хукуктың сыганагы булган, источник права. Шуңа күрә шәҗәрәне хаклау, ырыды хаклау — это было очень важным для башкир. Вот это самый главный маркер, который отличает башкир от соседних народов. И шуакура, но изменения, конечно же, когда мы говорим о Западе, о юго-западных территориях, мы знаем, мы сразу должны вспоминать 20 век, что происходило. Шла так называемая ассимиляция, культурная ассимиляция, да, то есть по большому счету татаризация населения этих районов. С чем она была связана? Дело в том, что когда пришла советская власть, она начала создавать систему образования, школьную систему со своим учительско-преподавательским составом и так далее. И, собственно, надо было определить, а на каком языке они разговаривали. Как я уже сказал, революция агатиклем битинде, халыктар яшәгән, алар һөйләшкәндәр, язгандар бер телдә, түрки телендә. Ну и вот сейчас, когда пришла советская власть, она говорит, вот если есть народ, значит должен быть язык. Стало быть, давайте создавайте свои языки. И начали создавать свои языки. Появляется литературный татарский язык, появляется литературный башкирский язык, литературный казахский язык. И основной признак — это принцип, чтобы они друг от друга отличались. И вот чтобы башкирский язык отличался от татарского, да, и наоборот, выбрали самые такие крайние диалекты, можно сказать. Казан татар әдәби телдің негізіне лег казанский диалект, как мы знаем, татарский язык состоит из 3 диалектов. Вот казанский, он лег в основу литературно-татарского языка. Башкорттардың тоже 3 диалекта.
и в основу его легли два говора, можно сказать. Это куваканский и южный диалект. Вот. Вот именно это является в языковом плане таким водоразделом, можно сказать. И понятно, что ушла родовая идентичность, потому что декрет 1917 года, он практически нивелировал отличие на земельную собственность. Асабалық бүттаның менен пивәттергә була. Шуңа күрә и идентичность родовая, она постепенно потеряла свою актуальность по большому счету. И на первое место стала языковая идентичность. То есть фактически все это повернулось с головы, с ног на голову. Вот. И, собственно, так и все это продолжалось в советское время, приезжали учителя. Ну, и надо понимать, что все-таки башкорттар гражданлык хугышында ауылым катнашкандар, они потеряли много интеллигенции, много учителей. Также оказал больше испытания прошли голодом, очень большие потери были Шуакура и Казанда, ресурсы больше осталось. Они не участвовали в гражданской войне. Поэтому было принято решение сюда, так сказать, шо райондарға татар тілі оқытушыларды, татар әдәби тілді кіріктірге. И вот с тех пор, собственно, началась культурная ассимиляция. Ну и, наверное, пиком ее стало, я уж перескакиваю эпохи, пиком, наверное, стал уже 1989 год, это перепись 1989 года. Когда, можно сказать, вот этот вопрос, он, можно сказать, политизировался. Это очень негативно сказалось, конечно. С чем была связана эта политизация этнического вопроса? Со снятием, в первую очередь, с перестройкой. Пришел Горбачев, пришел Лихачев, которые, ну, как сказать, начинали перестройку. Перестройка что? Это слом советского уклада, экономического уклада. Мидхат Шакиров был одним из столпов, можно сказать, этой промышленности, этой экономической основы, можно сказать, экономического уклада Советского Союза. И его надо было снимать, чтобы успешно провести так называемую перестройку. Его сняли, обвинив его в национализме. И, соответственно, его сняли в 1987 году, и перепись проходит уже под этим знаком в 1989 году, когда действительно, раз обвинили Шакирова в национализме, стало быть, то политик, который он проводил, нужно делать точностью наоборот. И, собственно, там уже начались переписывания, по большому счету, башкирского населения в татары, и уже, собственно, началась так называемая политизация этничности. Именно с тех пор мы имеем вот такое вот постоянное какое-то брожение, что ли, сказанию начинаем там, ну, что уж скрывать, вы сами видите в интернете, что Казань пытается играть на нашем поле, да, то есть влиять на нашу политику и так далее. И здесь в данном случае все это очень некрасиво, с одной стороны, выглядит. Наша же задача, как кажется, я уверен в этом, вести нашу просветительскую работу. И в основном, конечно, это лежит на патриотах, которые сегодня здесь, которые понимают на самом деле, что такие вопросы ни в коем случае нельзя политизировать, ни в коем случае нельзя их обострять. Здесь нужно просто людям хорошо объяснять, по-доброму объяснять. Вот сколько я езжу по северо-западным районам, по западным, по северо-западным, по северным, я на самом деле вот объясняю людям, рассказываю, и ни один раз я не видел отторжения на самом деле. Потому что к людям надо относиться хорошо, с пониманием на самом деле. Просто объяснить, какая история, кто были предки и так далее. Все архивы, все данные, все, в том числе этнографические материалы, все работают в данном случае в сторону башкирской идентичности. Вот. И, собственно, сегодня, я думаю, можно сказать, вот была прошедшая перепись в 2010 году, она, по большому счету, мне кажется, отразила реальную ситуацию. Не было такой сильной политизации этого вопроса. То есть ни в ту, ни в другую сторону крена не было, как мне представляется. То есть если мы сегодня, собственно, увидим уже по результатам переписи 2021 года, я думаю, если мы увидим повторение результатов 2010 года, это, в принципе, мне кажется, и будет таким реальным отражением дел на самом деле. Вот.
Поэтому здесь наша задача, и вместе с вами, я надеюсь, вы меня поддерживаете, ни в коем случае не обострять эти вопросы, а просто вести свою нормальную просветительскую работу, просто объяснять людям историю, составлять шежере, родословные и, конечно же, учить язык, родной язык, ол біздің туған тіліміз, әлеге уақытта бетінде біздің мүмкіншілік қасала әдәби тілде генә, тик не только литературный язык, хатта көнбайыш диалекты ветінде появляется возможность выбирать в школах. Шуңа күрә, кадерле дуслар, милләттәшләр, әйдәгез әүзем ошо эшкә тотынайык. Бөтәгезгә лә уңышлар, зур рәхмәт. Рәхмәт Юлдаш Мөхәммәтуллина, ысынлап та шулай бик зур эш алып бараһығыҙ. Бына безнең дә шулай без ата-әсәләрҙән быйыл тарихсылар менән бергә уртаҡ маҡсат ҡуйырға тип уйлайым инде. Мәктәптәргә, бөтә мәктәптәргә балаларыбыҙ өсөн башҡорт үҙен тарихын һәм мәҙәниәтен, Башҡортостан тарихын һәм мәҙәниәтен, предметын матур итеп уҡытырға, кире ҡайтарырға. Ундай мөмкинлектәр, хоҡуҡтар безнең бар. Бездән генә булдырыр кәрәк спрос. Ата-әсәләр һораһа, ул китаптар тарихсылар әҙерләй башлаған, заманса итеп әҙерләй башлаған. Шуға бергәләп ошо һорауҙы быйыл Башҡорт тарихы йылында беҙ ата-әсәләр, мин уйлайым, эшләй алырбыҙ тип уйлайым. Сөнки балалар ысынлап та үҙләренең үҙ тарихын белеп үҫергә тейеш. Бына әгәр ҙә ул үҙе аңлап ҡарап, уйлап ҡараһағыҙ, тарихтарҙы уҡый бит инде. Нинди генә тарихты уҡымай инде. Мировая история, история России, история там Америки, бөтә нәмәне уҡыйҙар. Восточные бөтә нәмәләрҙә, үҙ тарихын бала белмәй. Ул барыбер баланың восприятиеһы, әгәр ҙә ул тарихын, ата-бабаларын, шунда шулай икән белһә, ул бит инде рухлы бала булып үҫәсәк. Бәләкәй генә шундай бер секундлыҡ әйтәйем инде. Үҙемдә бына иптәшемдең ҡартатаһы Баҡалы районынан беҙ шәжәрәһен төҙә башлағайныҡ. Мин ни өсөн әйтәм, был ни менән башларға тигәндә инде. Беҙ хәҙер балаларға ла күрәтәбеҙ, үҙебеҙгә лә ҡыҙыҡ, тарихты ла белергә була, һәм шәжәрәңде лә белергә була. Ҡарай башлағайныҡ, бына китаптан шәжәрә китабы сыҡты бит, шәжәрәләр Юрми ырыуы буйынса бик ҡыҙыҡлы, анда шул тиклем аңлашылы итеп яҙылған, һәм күп кенә үҙебеҙгә асыштар тигәндәй таптыҡ инде ата-бабаларының, Аҫаба шунда Сарлы, хәҙерге Аҙнаҡай районында Татарстандың, улар шунан сығышлары, һуңынан Баҡалыға күскәндәр инде, Ҡуштирәктә лә йәшәгәндәр инде, туғаннары. Улар Аҫаба башҡорт булып сыҡҡандар, шундайҙыр старшина булғандар, шундай мәғлүмәт. Улар бит инде как точки опоры, роды тигәндәй, гордость итеп шундай үҙенең тарихын балаларға ла белергәрәк. Шундай эште ысынлап та һәр бер ата-әсәләр алып барырға тейеш, бергәләп уҡырға, тарихты белергә. Рәхмәт. Инде артабан, хөрмәтле ата-әсәләр, мин һеҙҙең менән бергә шундай фекер алышыуға һеҙҙе саҡырам. Беренсенән, бөтәгеҙ ҙә ошо чатта күрәһегеҙ бит инде, ни бар, мөмкинлек бар. Біз үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе беҙгә еткерергә, ата-әсәләр менән хәҙерге заманда ошо туған тел буйынса ошо эште алып барыу кәрәклеге тураһында һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Кәрәкме ата-әсәләр менән шундай эште алып барырға? Әллә нисек бара, шулай барһынмы? Әллә беҙ буш эш менән булабыҙмы? Кем кәрәк тип һанай, чаттарға плюс ҡуйып сығығыҙ әле бөтәгеҙ. Мин һеҙҙең нейегеҙҙе ҡарайым, әүҙемлегегеҙҙе ҡарайым. Мындаһығыҙмы, юҡмы икәнен. Рәхмәт, плюстар киттек. Бәлки кем һынайҙыр, кәрәкмәй туған теле, улар бит еге бирә. Миңә әйткән шундай осрашыуҙарҙа элек булды, ата-әсәләр безнең балаларыбыҙ башҡорт телен уҡытып, безнең башҡорт телендә уҡытып балаларыбыҙҙы наҙан итмәксе булаһығыҙмы, нимәгә кәрәк ул хәҙер тигән фекерле кешеләр ҙә аптырапты бит инде. Мин уйлайым, был чатта ундайҙар юҡтыр тип.
Әлбәттә, хәзер саҡ ҡына һеҙ әйткәндә, әлегә үҙегеҙҙең рәхмәт. Һуңынан һанайым бөтә, мин ҡарайым бит чатты. Кемегеҙ нимә яҙған тигән. Әҙ генә мына республика атаслар бөгөн Рәйсә Абдрахман һүҙе бар ине һеҙгә әйтергә. Нимәгә ул нимә ул республика атаслар комиссияһы нимә менән шөғөлләнә, кәрәкме ул анда һеҙгә мына был эш юҡмы дигән ошо беҙҙең турала саҡ ҡына һөйләп китергә тейешне. Аның мөмкинлеге булманы. Беҙҙең уйлағайныҡ мына Салауат ҡалаһынан атасылар комиссияһынан ағзалары Иҫәнбаев Ишбулат Лоҡман улы сығып, әҙ генә шул тәжрибәләрен әйтеп үтер, нисек эшләнек беҙ бергә, нисек теге иң баштан 2018 йылда ҡоролоп китте бит инде беҙҙең республика атасылар комиссияһы эшен башланы. Иң мына туған телде уҡытыуҙың мотлаҡ уҡый торған бүлегенән сығарыу эше барғанда законопроектҡа ҡаршы торған саҡта бит инде. Һәм шунда мына шул осорҙа аңлашылды. Мына ошо бөгөнгө барған күп кенә насар негатив моменттар, телгә иғтибар булмауы, ата-әсәләрҙең күбеһе йығыға ғына ҡарап, туған телләренә иғтибар бирмәүе, туған телләрҙең сәғәттәрен кәметеүе, заманса теге уҡытыу мөмкинлектәрен теге нисек камиллаштырыу юлы, үҫеш юлы булмауы тигәндәй. Бына күбеһенсә, ысынлап та дөрөҫөн әйтергә, ошо башҡорт телен уҡытыуҙа күп кенә көс төштө инде беҙҙең башҡорт теле уҡытыусыларына. Сөнки улар нисек булһа ла теге бармаҡ уйнатып тигәндәй булһа ла, үҙләре эшләп тигәндәй, буяуҙар эшләп тигәндәй булһа ла, балаларға беҙҙең башҡорт телен уҡытырға тырыштылар бит инде. Әлбәттә, иғтибар ҙур кәрәк. Мына һуңғы йылларҙа иғтибар арта, Аллаға шөкөр. Башҡорт теле уҡытыусылары съезды ла, ул да ошо съезд булыуында Рәйсә Абдрахман һәм башҡорт ата-әсәләре комиссияһы ул ҙур көстө һалды ошо съезд булһын өсөн. Беҙ анда беренсе съездда ҡатнашҡайныҡ бит инде, күп кенә тәҡдимдәр, талаптар ҡуйылды анда. Программаға ингән талаптар беҙҙең булды. Әҙләп кенә барыбер үҙгәрештәр бар. Шуға әйткем килә, шул замандан беҙ аңланыҡ, әгәр ҙә дөрөҫ итеп, дәүләт органдары менән дөрөҫ итеп эшләргә мөмкинлек бар, һәм шул эште алып барыр кәрәк. Шул эште алып барыр кәрәк, бергәләп эшләһәк, ул эш барасаҡ. Хоҡуҡтар бар, шул хоҡуҡтарҙы балаларҙың киләсәген, милләтебеҙҙең, телебеҙҙең киләсәген уйлап, шул хоҡуҡтарҙы дөрөҫ ҡуллана белер кәрәк. Беҙ шуға бер йүнәлеш итеп, шул хоҡуҡтарҙы һеҙгә аңлатып, һәм дөрөҫ ҡулланырға өйрәтергә, һәм өйрәнеү кәрәклеген аңлатырға уйлайбыҙ бит инде. Бына әлеге бөгөнгө осрашыуҙа беҙҙең мына күп райондар йыйылған. Беҙ анда 3 йыл мына әле эшләйбеҙ бит инде беҙ, тырышабыҙ дигәндәй, үҙебеҙ шулай ҡыҙыҡ һымаҡ ата-әсәйҙәр, үҙебеҙҙең эштәребеҙ бар, беҙ үҙебеҙ ҡоролтайҙа эшләмәйбеҙ, йәмәғәт эше менән генә булараҡ ошо эш менән булышырға тырышабыҙ, сөнки беҙҙең шундай битараф булмаған шул тиклем рухлы ата-әсәйҙәр бар. Әйҙәгеҙ шулай, ошондай һорау туҙы, әйҙәгеҙ шулай, мына шунда туған телде уҡытырға бирмәйҙәр тип беҙгә шылтыратһалар, кемдең ваҡыты бар, торабыҙ да, йүгерәбеҙ да, бергә барып шунда һөйләшергә китәбеҙ, директор менәнме, РАНО менәнме тигәндәй. Хаттар яҙабыҙ, күп итеп мөрәжәғәттәр. Мына әлеге ваҡытта беҙ бөтә райондарға барып етмәнек, әлбиттә, республикала. Әммә беҙҙең, мин эшләйем, Бүздәктә булдым үҙем, Ҡаңлы Төркәйҙә. Мына хәҙер ҡарайым, Бүздәктән Ханова Гөлнара Илдаровна, ата-әсәләр комитеты рәйесе тигән мындан бәйләнештәме? Әйҙәгеҙ, саҡ ҡына фекер алышып, үҙегеҙҙең тәҡдимдәрегеҙҙе, 1-2 минутлыҡ ҡына фекерегеҙҙе еткерергә, мин уйлайым, хәҙер урынлы булыр. Нимә эшләнегеҙ, ниндәйҙер мәсьәләләр һеҙҙең, ниндәй проблемалар һеҙҙең, нимә менән һеҙ үҙенсәлекле бит инде һеҙҙең райондар.
нимә менән нинди кыйынлыктар менән осраштыгыз? Үзегезнең карашыгызны безгә әйтеп үтегез әле. Гөлнар Илдаровна, һез бәйләнештәме? Үзегезнең микрофоныгызны кабызып, безгә бәйләнешкә сыга аласызмы? Да, здравствуйте, Шарала. Ну, как таковой, говорить я ни на татарском, ни на башкирском не умею, потому что... Безнең диалектта һөйләгез. Я буду говорить на русском, потому что вот в наше время, когда я училась в школе, у нас не было родного языка, у нас не было никакого языка, мы учились на русском языке. И, к сожалению, на сегодняшний день мы говорим на русском языке. Татарша сөйләшәләр на бытовом уровне. Безнең районда бик әйбәт эш алып барыла. Если честно, по родным языкам и по башкирскому языку работа у нас очень хорошая по школам. Наши учащиеся, наши ученики занимают очень много мест на разных мероприятиях. У нас проходит вот в нашей первой школе проходят харьковские чтения, где тоже очень популяризируется и активно ведется работа именно по истории Башкирии, да, по изучению башкирской истории и языков. Поэтому у нас хороший опыт в районе, я так скажу. Мы все знаем историю, наверное, очень тоже, вот было сказано, да, про наших башкир, род Канлы. И я думаю, что мало вообще детей, которые об этом не слышали. Даже наш флаг Буздякского района содержит именно эти символы, и мы популяризируем действительно. Мы проводим и в школах очень много мероприятий, которые на национальной основе идут, и это не насильно, вот в том смысле, что действительно мы понимаем, и для нас интересно. Мы сами изучаем танцы, мы сами как родители, я сейчас не про детей говорю, мы как родители изучаем танцы, изучаем язык, изучаем костюмы и пытаемся участвовать во всех мероприятиях, которые направлены на изучение родного и башкирского языка. Ну, почему я говорю родного, да, что у нас многие дети изучают татарский язык как родной язык, а башкирский язык у нас идет как дополнительный внеурочный урок. Как государственный, да? Да, как государственный, он родной башкирский барма изучение? Да, конечно, да, и немало детей изучает родной башкирский язык. То есть отказов как таковой у нас нет. Ага. Вот что, родной русский выбирает вместо родного башкирского, есть такие? Вместо родного башкирского нет. Родной башкирский башкиры выбирают обязательно. И не только башкиры, сейчас я неправильно говорю, выбирают те, кто желает. Вот. То есть есть и татары, изучающие родной башкирский язык. Есть, которые, может, наоборот, татарский заменяет русский, но тоже очень-очень мало. Татарские и башкирские группы, именно изучение у нас намного больше. Вот мына хәзер шундай мәгълүмат бирделәр бит инде алдан, мына Миләүшә Фәйзетдин кызла бирде. Северо-западный диалект, именно что асаба элек башкорттар яшәгән, вот и как историк әйтеп китте тарих сөбетендә, шул телде укытуга индерү булганда, һез нисек уйлайсыз, мына күбрәк хәйләрләрне туган телен шул башкорт теле, мына ошо диалектна күбрәк Блин, ну, то, что будет интересно и пойдут, это точно. Вот насчет кубряк не могу сказать. Но будет интересно, потому что, как вот сказали, этот диалект, он коренной, да. Например, я об этом слышу сегодня первый раз, если честно, и мне было очень интересно, информация у вас интересная, спасибо очень. Мәгълүмат бар, действительно, ознакомьтесь с этой историкларның һәрмә яшь шундый тарихчылар, уларның ысынап та шундый зур эзләнүләр эшләнде, они тоже на грант делались, и свои научные очень много работ, которые действительно вот этот вопрос освещают. Вот, ладно, Яра, рәхмәт, һезгә ниндидер тәкъдимдәрегез булһа, языгыз чатка. Спасибо. Артабан bir тагын һезгә видео язма тәкъдим итәм. Хөрмәтле ата-әсәләр, укытучылар дип әйтәм инде, чөнки күрәм, монда башкорт теле укытучыларын күп итеп йыйганнар.
без теләгәнек әлбиттә укытучылар менән түгел, иң күбендә укытучылар менән бергә, ата-әсәләр белән күбрәк күрергә, чөнки укытучылар улар үзләренең эшләрен бик мөһим алып бара, безгә бергә эшләр кирәк. Күп кенә ата-әсәләрнең моны һораулары туа Мәгариф министрлыгына, нинди мөмкинлектәр бар. Менә шуның тураһында без видео интервью язып алдык. Мәгариф министрлыгының милли идаралыгының милли бүлегенең җитәкчесе Софиуллина Розалия Расих кызы менән ул бик матур итеп һеҙгә аңлатып һөйләп китер. Представляется право гражданам получить образование на родном языке. Не секрет, что когда-то, несколько лет назад, несколько десятков лет назад, у нас было представление, вот некоторые, возможно, некоторые из вас получили образование на родном языке, когда были все предметы на родном, допустим, башкирском языке. Сейчас реалии немного другие, конечно, у нас в соответствии с законом единое образовательное пространство на территории всей Российской Федерации, согласно которому образовательный процесс выстраивается, ведется на русском языке. Экзамены, единый государственный экзамен сдается на русском языке. Но тем не менее, вот как же реализовать право граждан на получение образования на родном языке? Как я уже говорила, можно на языке вести несколько предметов, это в первую очередь. Во-вторых, это посмотреть надо, на каком уровне образования можно вести на родном языке. Допустим, вы ребенка отдаете в детский сад, в детском саду еще экзамены не сдаются, поэтому вполне ваше право организовать совместно с образовательной организацией образовательный процесс и также воспитательный процесс на родном языке. Это очень важно. Второй уровень образования, начальное общее образование, когда дети только поступили в школу, естественно, еще для того, чтобы постепенно их перевести на русский язык, здесь можно вполне устроить образовательный процесс на родном языке вести. Уже ближе к выходным классам, выпускным классам, ближе к 9 классу, 11 классу, можно оставить те предметы, по которым нет ЕГЭ. Это один выход. И второй выход, можно обратить внимание на то, что сегодня мы живем в таком поликультурном обществе, где много национальностей, не только один народ или один язык. Мы сегодня владеем несколькими языками. И это и родной язык, хорошее знание родного языка, владение родным языком. Это, конечно, хорошее знание русского языка. Без этого никак. И сегодня, согласно стандартам, наши дети еще должны владеть иностранными языками, даже 2 иностранными языками и базовым английским языком. Поэтому в таких условиях, когда у нас очень много языков, мы можем вести речь о преподавании на билингвальной основе, на полилингвальной основе. Вы, наверное, слышали такие термины, поэтому часть урока, допустим, по какому-то предмету, ну, к примеру, возьмем окружающий мир, да, дети сегодня, я думаю, что должны владеть не только на русском языке, как это вот дерево или растение или цветок называется, но и параллельно понимать, как это название дается на родном языке, на башкирском языке. Иначе, если мы оставим обучение только на предмет родного языка, наши дети, конечно, должны знать хорошо родной язык и родную литературу, но еще и параллельно должны понимать, выполнять какие-то упражнения, задания, которые могли бы выполнить на родном языке. И благо на сегодня федеральный образовательный государственный стандарт это позволяет. В содержании каждого учебного предмета должен быть региональный компонент, региональные этнокультурные особенности народов Башкортостана или того региона, где вы проживаете. Если это начальный класс, уровень начального образования, федеральный стандарт предписывает 20% учебного материала на региональный компонент отвести. Если это уровень основного общего образования, то, соответственно, 30% учебного времени отводится на региональный компонент. А если это уровень среднего общего образования, это 10-11 классы, то 40% учебного времени, почти половина, отводится на изучение вот регионального компонента. То есть эту часть можно вести на родном языке, либо на русском языке, но материал должен учитывать этнокультурные и региональные особенности региона. Вот что касается родного языка, обучения на родном языке. Что касается изучения родного языка, мы тоже имеем право изучать свой родной язык. Вот какой родной язык определяют родители. Согласно 44 статье Федерального закона, родители
определяет до завершения основного общего образования. Несколько у них есть моментов, в том числе это язык образования и языки. Какой язык должен изучать их ребенок. Вот часто задают родители вопрос, к нам тоже поступают звонки, можно ли отказаться от родного языка. От родного языка мы отказаться не можем. Это обязательный предмет в соответствии с федеральным государственным образовательным стандартом. Более того, государство нам предоставляет такую возможность изучать свой родной язык. И более того, по поручению президента нашей страны Владимира Владимировича Путина, после того, как он в 2015 году еще провел Совет по межнациональным отношениям, дал поручение, чтобы родные языки и русский язык как бы не изучались в ущерб друг другу. То есть часы русского языка и часы, которые отведены на изучение родного языка, это разные предметные области, и они никак не должны ни совмещать друг друга, не идти в ущерб друг другу. Поэтому, как я уже говорила в своей речи, знание русского языка тоже важно сегодня. Это никто об этом не спорит, но и родные языки мы обязаны изучать. А вот какой родной язык у ребенка с учетом особенностей семьи, потому что сегодня есть и смешанные браки, определяют уже родители. И родной язык у нас изучается, начиная с дошкольного звена, то есть с садика, детского сада, и, конечно, с 1 по 11 класс. А родители каким образом определяют свои волеизъявления? При поступлении в школу пишут заявление на уровень начального общего образования, определяет, какой родной язык, и ребенок в течение 4 лет изучает данный родной язык. И когда переходите в 5 класс, тоже пишутся в конце 4 класса, когда будете завершать 4 класс и планируете ребенка дальше, ребенок будет переходить в 5 класс, пишется заявление на уровень основного общего образования. То есть тот язык, который вы определите в качестве родного, ваш ребенок будет изучать, начиная с 5, заканчивая 9 классом. И когда 9 класс вы закончите и перейдете в 10 класс, тоже определите на уровень уже среднего общего образования, какой язык изучать будет ваш ребенок в 10 и в 11 классах. Конечно, у него определено свое количество часов. На изучение башкирского государственного языка, как я уже говорила, также в соответствии с законодательством школа сама выделяет количество часов. Министерством просвещения Российской Федерации в тех рекомендациях, которые они нам дают, начиная с 2017 года, там оговорено, что количество часов на изучение государственных языков Республики Российской Федерации не должно превышать 2 часов в неделю. Но, как правило, это 1 или 2 часа в неделю по выбору родителей изучается государственный башкирский язык. Его особенность в том, что государственный башкирский язык изучается в части учебного плана, формируемой участниками образовательных отношений. Сегодня участниками образовательных отношений у нас являются 3 стороны. Это родители, законные представители обучающихся, это сами обучающиеся, и не забываем, это обязательно педагог, то есть школа. И поэтому родители изъявляют свое желание изучать язык с учетом мнения своего несовершеннолетнего ребенка. То есть не только мнение родителя. У нас бывают случаи, когда родитель пишет, не хочет, чтобы его ребенок изучал башкирский язык, а бывает, что ребенок сам хочет изучать этот язык. Поэтому мнение ребенка тоже важно. Это следующий момент. И, конечно, учебный план, он всегда согласовывается педагогическим коллективом школы. Учитывается мнение совета обучающихся, как коллегиального органа. Если в школе есть управляющий совет, то их мнение тоже учитывается. То есть все участники образовательных отношений выражают согласие на изучение башкирского языка. Я в этом случае говорю башкирского языка как государственного языка. И заявления тоже пишутся на уровень образования. Почему, я уже объяснила, так как школа реализует программу на уровень образования. Ежегодно собирать заявления не нужно. По поводу обеспечения. Мәгълүматты монда кистек, чөнки артабанында региондар буенча мәгълүмат
Башкортстандан сит өлкәләрендә безнең башкортлар яшәй, улар менән дә без очрашулар узгарабыз, улар өстен мәгълүмат. Бу ике телдә лә яздыртып алгайнык. Розалия Софиевна Розалия Расих кызы менән мәгълүматты бик шул тиклем ентекле итеп, һәйбәт кенә итеп ул аңлата. Һәм ул видеоларда безнең төркемдә табырһығыз. Ата-әсәйләр комитеты төркеме, тагын кабатлап әйтәм, ошо төркемгә үҙегеҙ инегеҙ, башка башҡорт ата-әсәләренә таратығыҙ, сөнки анда бик күп мәғлүмәт бирелә. Һәм артабан да мин һеҙҙең менән аралашыуҙы дауам иткем килә, бергәләп шундай һорау һеҙгә менә чатта тағын яҙып сығырһығыҙ. Кемегеҙ һеҙҙең белә менә ата-әсәләрҙең хоҡуҡтарын? Менә әйтеп үтте бит инде Розалия Расиховна. Бөгөнгө көндә ата-әсәләр улар законлы рәүештә балаларҙың вәкилдәре мәктәптә һәм уларҙың хоҡуҡтары бар. Уҡыу планын ҡарар иткәндә, яңы уҡыу планын принимают, учебный план, да? Вариативная часть, шунда ата-әсәләр битендә үҙләренең теләктәрен белдерергә мөмкин. Ул ғына ла түгел, мәсәлән, икенсе сит теле, второй иностранный язык, унда ла ата-әсәләр теләй икән, аны уҡырға мөмкин, теләмәй икән, уҡырға, уҡытыу үҙенең теләген уҡытмаҫҡа бергәләп, класс менән, мәсәлән, унан баш тартырға була. Менә шундай төрлө һорауҙар. Һеҙ ошо уҡыу планында ҡатнашҡанығыҙ үҙегеҙ булдымы? Ошо хоҡуҡтарҙы беләһегеҙме, юҡмы ата-әсәләрҙең? Кем белә плюс, кем белмәй минус ҡуйып сығығыҙ әле чатҡа, зинһар. Игрек ҡуймағыҙ, мин аңламайым ла, игрек ниндәй тамға. Лилия Хамзовна Бәләбәйҙән. Тағын игрек килеп сыҡты түгелме? Һеҙҙең башҡорт шрифты торалыр инде, шуға ни килеп сыҡты микән? Беләһегеҙме хоҡуҡтарығыҙҙы һәм ҡулланаһығыҙмы? Бөгөн бик күп райондар, рәхмәт, күрәм һеҙҙең яуаптарығыҙҙы, кем яуаптар ҡуймаған яуаптарығыҙҙы ҡуйығыҙ. Мин артабан дауам итәм, сөнки ваҡыт, һеҙҙең дә ваҡытығыҙ тар. Менә мин күрәм хәҙер Бәләбәй районының һәм ҡалаһының ата-әсәләре менән мин, әлбиттә, бөгөн беренсе һорау бирермен тип уйлағайным, әммә мында минең исемлектә күбеһенсә Бәләбәй районынан биргәннәр уҡытыусылар ғына. Ата-әсәләр бармы? Уҡытыусы булмаған ата-әсәләр Бәләбәйҙән. Кем? Кем яҙығыҙ әле? Ата-әсәләр, уҡытыусы түгел, ата-әсәләр. Башҡорт теле уҡытыусыларына әйтергә тейешләренә, Аюпов Рифат Рифович аша, башҡорт теле уҡытыусылары аша актив, рухлы башҡорт ата-әсәләрен ошо чатҡа саҡырырға. Бәйләнешкә, әлбиттә, бәлки урында етмәгәндер, бөтәһенә лә инергә булды шундай хәлдәр. Бәләбәйҙән шул теләгем бар ине. Иң тәүҙә ата-әсәй, Әнйе Ғабдрахимова, һеҙ әсәй булаһығыҙ инде, әйме? Һәм Шарандан Кадырова Гүлнара Фанисовна ғынамы, әллә тағын бармы әсәйҙәр, атайҙар? Шаран районы. Үҙегеҙҙе билдәләп үтегеҙ әле, зинһар. Телефонығыҙҙы, Кадырова Гүлнара Фанисовна, телефонығыҙҙы яҙығыҙ әле чатҡа. Миңә лично можете яҙырға, отправить дигән. Бына күбеһен хәҙер бөтә райондарҙа ла хәҙер туҡталып тормайым, сөнки исемлектәр күп,
Безнең максат инде бүген әлбиттә райондарда, һәрбер районда башкорт ата-әсәләре комиссия булдырырга кемдә юк. Комиссия дөйем район буенча ата-әсәләр комиссияһы булдыру. Курултай эргәһендә ни өчен? Чөнки кабатлап үтәм, бер кешенең һүзе уга игътибар итмәйләр. Әгәр дә һез бергәләп ошо максаттарыгызды бергәләп фикер алышып, курултай эргәһе, курултайсы менән безнең филиал булып хаттар язаһыгыз икән, РАНОга үзегезнең тәкъдим талаптарыгыз менән хаттарыгызды язып, гаризалармы, комитет родителей, мәсәлән, Шаранского района при Курултае, Башкир дип үзегезнең хаттарыгызды язып алып барһагыз, уга ул һезнең тәкъдимдәрегезгә, талаптарыгызга, һезнең һорауларыгызга игътибар артасак һәм мөмкинлектәр безнең менән бергәләп тә эшләргә. Безнең республика буенча дөйем башкорт ата-әсәләре чаты бар. Унда без һәрбер райондың ошо комитеттарының, безнең филиалдарының рәисләрен, председательләрен индерәбез. Шуңа күрә миңа шундай Гүлнара Кадырова да Шарандан битәйм Гүлнара Кадырова. Язаһыгыз чатта Кадырова Гүлнара Фанисовна, һеҙ уҡытыусы да. Әсәйҙәр бармы, атайҙар? Бөтәгеҙҙән дә һәр бер район менән мында иғтибарығыҙҙы алып нитеп тормайым. Бөтәгеҙгә лә дөйөм маҡсаттар, мына үҙемдең хәҙер артабан сығышымда дөйөм маҡсаттарҙы әйткем килә. Мөмкин булһа, Батырша беҙҙең алып барыусы һөйләгән сығыш алып барыусыны урта үҙәк экранға ҡуйығыҙсы әле. Батырша? Миләүшә Фазидиновна, Батырша урындамы? Ҡуйҙыҡ, беҙ күрәбеҙ. Шундай, мына бөтә райондарға, мына бүгенге райондарҙың вәкилдәрендә, презентацияны ҡуймағыҙ, презентация мин үҙем ҡуям. Мин үҙемде генә әйткәйнем, минең центральный булһын тип, сөнки һуңынан презентацияны ҡуйғанда уңайлыраҡ була. Маҡсаттар шулай. Һәр бер районда беҙҙең комитеттарҙың филиалын булдырырға, уның рәйесен һайларға, уның өсөн башҡорт ата-әсәләренән чат булдырыр кәрәк. WhatsApp-та чат. Сөнки тиҙ генә аралашырға, фекер йөрөтөргә, ниндәйҙер проблемаларҙы бергә уртаға һалып, хәл итеү юлларын табырға еңел. Шуға һәр берегеҙгә шундай әйтәйем инде, беренсе задание WhatsApp чат булдырырға, беҙҙең контактта ата-әсәйҙәр комитеты тигән төркөмгә бөтәгеҙгә лә инергә, башҡорт ата-әсәләренә ҡалған таратырға, үҙегеҙҙең WhatsApp чатына башҡорт ата-әсәләрен индерергә, тултырырға. Сөнки беҙҙең алдыбыҙҙа маҡсаттар әле күп. Беҙҙең мына республика ата-әсәләр комиссиясы менән бөгөн һеҙгә бәләкәй генә презентациямды күрһәтеп үтәм. Анда инде беҙҙән һеҙгә шундай сәләмләү һүҙе, кәңәшләр тип әйтәйем инде, тәҡдимдәр һәм маҡсаттар буласаҡ. Хәҙер Батырша демонстрация экраны миңә мөмкинлек бирегеҙ әле, Батырша. Биргән. Все, мына хәҙер булды. Мына күрәһегеҙме, бөтәһегеҙ ҙә слайдты күрәһегеҙҙе, беҙҙең проект Туған тел изге аманат республика ата-әсәләр комиссияһының. Күренәме бөтәгеҙгә лә? Экранда уртала. Мына ата-әсәйҙәргә кәңәштәр. Нисек бөгөн баланы туған телдең мөхитендә тәрбиәләргә? Ни өсөн ул кәрәк? Алдағы беҙҙең сығыш яһаусылар әйтте бит инде. Мин уйлайым, ҡабатлау тураһы юҡ. Нисек бөгөн мына Эльвира Митроновна ғына булманы, ул әйтер ине, ул беҙҙең рәйесебеҙ, психолог, профессиональ психолог. Ул әйтер ине, что ребенка нужно воспитывать, не только изучать язык, а воспитывать в среде родного языка до 9 лет минимум. Сөнки
Ике телдә лә китәм инде. Сөнки мына 9 яшенә тиклем баланы үз теленең мөхитендә үстереп, тәрбия биреп укытһаң, ул бала психофизиологик яктан, нейрон бәйләнешләре ягынан башынан тиз башка фәндәрне тизрәк үзләштерә һәм артабанда аның психофизиологик үсеше ныграк була, ныклы була. Шуны онытмас кәрәк. Һеҙгә ата-әсәләр белер кәрәк. Без бүген бөтәбеҙ шундай заманса ата-әсәләр булырга кәрәк. Замандан артта калмай, балаларыбыҙға игътибарҙы ла кәметмәҫ кәрәк. Нимәнән башларға тип без тәҡдим итәбеҙ? Ғаиләлә туған телде һаҡлау юлдары. Әлбиттә, баланы бишектән алып туған телдә тәрбиәләргә, йырларға, бишек йырҙарын үҙ телегеҙҙә, туған телегеҙҙә башҡортса ҡурай моңон, башҡорт моңдары өйҙә булһын, башҡорт телендә әкиәттәр уҡырға һәм аудио китаптар тыңлатырға, аудио әкиәттәр мөмкин тыңлатырға. Улар беҙҙең төркөмдә лә бар, һылтанмалар бар. Инегеҙ, ҡарағыҙ, ҡулланығыҙ, таратығыҙ. Һәм ғаиләлә, әлбиттә, тик башҡорт телендә, үҙ туған башҡорт телегеҙҙә, диалектығыҙҙа әйтеп әйтәйем инде, сөнки һәр бер урындың үҙенең диалекты тип әйтеп үтелде. Үҙ диалектығыҙҙа, әлбиттә, аралашыу мотлаҡ. Заманса ниндәй мөмкинлектәр бар әҙерәк үҫкән балалар өсөн? Хәҙерге заманда шул тиклем матур мына һуңғы 2 йылдарҙа төрлө гранттарға ла былай ҙа эшләгән матур ғына ҡушымталар бар, башҡорт теле буйынса уйындар бар. Әлләсе тигән ҡыҙыҡ ҡына уйын, IQ балабашын, әлифбә тигән уйынсыҡтар ҙа килеп сыҡты бит инде, планшеттар. Ул балалар баҡсаһы йәшендәге балалар өсөн смартфон, планшет, башҡорт әлифбәһен өйрәнә торған, ул йырлай ҙа, матур итеп әйтә лә, баланың телмәрен ҡарап дөрөҫмө, юҡмы әйтә. Шундай һәм йәйгеһен балаларҙы башҡорт йәйләүҙәре, летний лагерь, йәйләү тигән Мәрйәм апайҙың йәйләү лагерҙарына ойошторолған бит инде. Шуларҙы ла үҙегеҙҙең районығыҙҙа, үҙ мәктәбегеҙҙә ойошторорға мөмкин. Ул мәғариф системаһына мөрәжәғәт итеп, шунда балаларҙы үҙ мөхиттә, йәйгеһендә тәрбиәләргә мөмкин. Артабан нисек ғаиләлә үҙ телендә үҫте икән, балалар баҡсаһына китә бит инде бала һәм бер нисә ай эсендә, әгәр ҙә ул дөйөм төркөмгә эләкһә, үҙ теле төркөмө булмаһа, туған телдә башҡорт төркөмө булмаһа, ул телен боҙоп ҡайта тиҙ генә, шулай бит инде. Бөтәгеҙ ҙә, күбегеҙ дә үткәндер тип уйлайым шуны. Бөтөнләй үҙ телен белмәгән һымаҡ бала ҡылана башлай. Ошо ваҡытта балалар баҡсаһына хәҙер мөмкинлек бар, бөтә хоҡуҡтар бар бит инде, үҙ туған телегеҙҙең төркөмөн булдырыр кәрәк. Нисек? Бала тыуғас та электронный очередь в ДОУ тигән сайтта беҙҙең Башҡортостан буйынса мөмкинлек бар, ғариза биргәндә, баланы сиратҡа ҡуйғанда балалар баҡсаһында тел, язык группы тигән, желаемый язык группы, шунда башҡорт телен һайлап алаһығыҙ һәм башҡорт төркөмөн һәр бер балалар баҡсаһында булдырыу кәрәк. Шул эштә алып барыр кәрәк, ул һеҙҙең ихтыяжығыҙға, һеҙҙең теләгегеҙҙән тора һәм әҙерәк кенә, әлбиттә, ошо теләкте үҙегеҙҙе дөрөҫ итеп ғаризалар яҙып, башҡа ата-әсәләр менән миндә яҙғанмын, башҡа шул йәштәге башҡорт ата-әсәләр менән бергәләшеп, маҡсаттарығыҙ бер икән, үҙ мөхитендә балағыҙ үҫһен, тәрбиәләнһен теләйһегеҙ икән, тимәк, бергәләшеп, ғаризалар яҙаһығыҙ, мөдиргә алып бараһығыҙ, входящий регистрация номерын ҡуйып, әгәр ҙә килеп сыҡмаһа, әгәр ҙә ниндәйҙер ҡыйынлыҡтар булһа, беҙгә мөрәжәғәт итегеҙ, яҙығыҙ, һуңынан мин контакттарҙы биреммен, ВКонтакте ла яҙырға була, телефондарҙы ла бирегеҙ. Инде артабан инде беҙгә мөрәжәғәт итергә була Минобрға һәм РАНО, ул бит инде муниципаль орган, һеҙҙең мөмкинлектәр һеҙгә булдырырға тейеш һәр бер районда. Унда башҡорт төркөмдәрен булдырырға бирелгән, тип әйтәйем инде, указание бөтә райондарға ла.
Әгәр дә ата-әсәләр теләк белдерә икән, тимәк, мөмкинлектәр тудырырга тиештәр. Һәрбер балалар баксаһында башҡорт төркөмдәре булырға тейеш. Инде улай да килеп сыҡмаһа, һеҙҙең хоҡуғығыҙ бар, прокуратураға үҙегеҙҙең конституцион хоҡуҡтарығыҙ боҙолоу тураһында бирергә. Мәктәптә лә шулай уҡ. Мәктәпкә барғанда уҡ, беренсе классҡа мына әҙерләнеүгә барғанда уҡ алдан ғариза яҙа башлағыҙ. Мына хәҙер бит инде шундай мәл, 2021-22 йылда, әгәр дә балаларығыҙ башҡорт телен уҡый башлаһын өсөн, башҡорт классындамы, башҡорт классында уҡыһын өсөн, теле күберәк, туған тел сәғәттәре, әҙәбиәте күберәк бирелһен өсөн, ғаризалар яҙырға хәҙер ваҡыт. Һәм шул эште лә башлар кәрәк. Бөтә ғаризаларҙың өлгөләре беҙҙең төркөмдә, мына беҙҙең ата-әсәйҙәр төркөмө, шунда файлдар, шунда бөтә ғаризаларҙың өлгөләре бар. Башҡа документларда бар. Инеп, ҡарап, үҙегеҙ ҡулланығыҙ, аңламаһағыҙ, беҙгә яҙығыҙ. Артабан тағын көнүҙәк мәсьәләләрҙә туҡталып китәм. Мына быйылғы йылға инде мына ошо ата-әсәләр комиссия алдында шундай мәсьәләләр тора. Күберәк башҡорт балалар баҡсаларын астырыу, дөйөм балалар баҡсаларында башҡорт төркөмдәрен булдырыу, башҡорт мәктәптәрендә 1-4 класста башҡорт телендә уҡытыуҙы талап итеү кәрәк. Ул, әлбиттә, аңлатмай, бөтә нимәне лә ул башҡортса ғына уҡый, туған телендә тип, математиканы белһен өсөн, тирә-яҡты, тирә-яҡ мөхитен, тәрбиә эштәре үҙ телендә алып барылырға тейеш. Ул балаға рәхәтерәк була, әгәр дә ул ғаиләһендә үҙ телендә генә, туған телендә аралаша икән, ошо 1-4 класста шулай итеп постепенно переход булһын өсөн. Һәм башҡорт мәктәптәрендә башҡорт мөхитен булдырыуын контролдә тотоу, туған тел һәм әҙәбиәт дәрестәрен һайларға, мына апрель-май айҙарында уҡыу планы була бит инде, ҡарар бирелә, шунда туған тел, башҡорт телен һайлайым тип, ғаризалар яҙыр кәрәк. Әгәр дә һеҙ на ступень образования яҙыла бит инде, әгәр, мәҫәлән, былтыр яҙмағанһығыҙ икән, һеҙ барыбер быйыл аны яҙып та үҙгәртергә һеҙҙең хоҡуғығыҙ бар, үҙ телегеҙгә кире ҡайтырға хоҡуҡтарығыҙ бар, һәм шуны эшләр кәрәк. Һәм сәғәттәрен дә шул ғаризала яҙыр кәрәк, кәмендә 3 сәғәт индере кәрәк уҡытырға. Сөнки ярты сәғәт аҙнаһына ул, әлбиттә, беренде дә белем балаға бирмәй. Әгәр дә шундай ҡыйынлыҡтар, ошо һораулар буйынса килеп сыҡһа, Мәғариф министрлығының ҡыҙыу линияһының телефондары һеҙгә яҙып алығыҙ. 8-347-218-03-52 һәм икенсе номеры 03-53. Яҙып алдығыҙмы? Беҙҙең менән бәйләнеш, әйтеп үттем бит инде, ВКонтакте, анда сообщение яҙырға мөмкин. Беҙҙең сообщениеларҙы башҡанда берәү ҙә күрмәй, беҙҙең админ, беҙ генә, мин, админ күрә. WhatsApp номерын яҙып алығыҙ, ҡайҙа мөрәжәғәт итергә була, һәм беҙҙең ышаныс телефондары. Шуны менән минең күбеһенсә әйтер һүҙем бөттө тип әйтәйем инде. Әйтер һүҙҙәр күп тә ул, ваҡыт беҙҙең тар. Бөтәгеҙ ҙә бөгөн биргән мәғлүмәт менән һеҙ нисек тағын һеҙҙән һорайым обратная связь. Бөгөнгө биргән мәғлүмәт менән һеҙ ҡәнәғәтһегеҙме? Ошо бәйләнештә бирелгән мәғлүмәт менән ниндәйҙер, бәлки, һеҙҙең тағын тәҡдимдәрегеҙ булыр. Ниндәй һеҙ мәғлүмәт ишетергә теләр инегеҙ. Әгәр ҙә ҡәнәғәт булһағыҙ бөгөнгө осрашыу менән, бөгөнгө биргән мәғлүмәт менән, плюстар ҡуйып сығығыҙ әле чатҡа. Һәм һорауҙарығыҙ булһа ла яҙығыҙ. Ниндәй һорауҙарығыҙ бар?
хәзер булмаһа ла беҙ ул һорауларҙы, әгәр ҙә улар мәғариф системаһына бәйле булһамы, икенселе һорауҙар булһа ла, беҙ ул һорауҙарға һуңынан яуап бирербеҙ. Шунан тағы бер тапҡыр әйтеп үтәм. Бына бөтә бүгін ҡатнашҡан райондарда зинһар WhatsApp чаттарын булдырығыҙ ата-әсәләрҙең һәм рәйестәренең телефондарын беҙҙең мына минең номерҙы тура яҙып алығыҙ әле 8-927. Хәҙер мин чатҡа яҙам. 8-927 93-93-856. Атанова Айгөл Айгөл Әнүәр ҡыҙы. Тағын ҡабатлай үтәм, мин Республика ата-әсәләр комиссияһының рәйесенең урынбаҫары. Күбеһенсә мына шул хоҡуҡи яҡтан, беҙҙең юрист та бар инде, мин дә шул хоҡуҡи яҡтан мәғлүмәттәр буйынса шөғөлләнәм тип әйтәйем инде. Миңә бәйләнешкә сығығыҙ, зинһар, мына Шаран районынан ата-әсәләр комиссияһы рәйесе кем була? Шунан Әлшәй районынан, бөтә районнардан да тип әйтергә була инде. Мына әлеге көндә Бүздәк районында ярай бар. Башҡа районнарда береһендә лә юҡ тиһәң дә була. Әнүәр ҡыҙы, бына Туймазы районы Ибраһимов Дамир Хәмит улын тәҡдим итә. Улар Туймазы ҡалаһындағы мәҙәниәт йортоноң художество руководителе. Ул бында булһа, бәлки, сығып бер-ике һүҙ әйтер. Дамир Хәмит улы Ибраһимов. Әгәр дә бәйләнештә булһағыҙ, сығып күренегеҙ. Туймазы районы. Әйҙәгеҙ, әлбиттә, беҙ бик шатбыҙ. Әгәр ҙә һеҙҙең кемдең теләге бар беҙ менән эшләргә, бәйләнешкә сығығыҙ. Алмат, Дамир Хәлит улы. Хәлит. Хәлит улы. Аңлашылды. Туймазы районда хәлдәр нисегерәк икән? Мәғлүмәттәр һеҙҙә бармы? Ярҙамсыларығыҙ буламы? Ну, что хочу сказать. Как родитель, пока я еще не знаю, какие есть тут у нас информации. А так мы, являюсь я художественным руководителем, вот уже 3-й год. Здесь мы проводим колоссальные мероприятия, посвященные именно башкирскому языку. Мероприятия всегда проводим на 2 языках, и на русском, и на башкирском. Также параллельно являюсь я руководителем хореографического ансамбля. С детям ставлю башкирские танцы. Не только танцы, не только движения учим башкирские, но и беру сюжетные такие номера, как вот недавно поставил номер, взял башкирскую народную игру «Таштувай уэндары». Вот. В этой игре там молодежь собирается на поляне, они там встречаются в нарядных костюмах, одеждах, и начинается игра. Девушка должна... Парни отбирают у девушек платок, и до определенного места должны верхом на коне доехать и обратно вернуть этот платок. Сложность в том, что во время скачек каждый пытается забрать у нее платок и, естественно, получить подарок от девушки. Вот. Вот такой, я недавно даже клип снял, стараюсь больше проводить наши мероприятия в 2 языках. Также вот недавно мы провели литературную гостиную в кафе, где собрались там все наши учителя башкирского языка, также начальника образования. Музыкальная такая литературная гостиная, где мы там пели песни, ну и как бы
каждый рассказывал свою историю. Рахмәт, Дамир Халитулы. Мына сынапта, мына без әйтергә онытканбыз. Ул бер ысул булып тора. Одно из направлений работы с детьми по привитию любви к родному языку, по освоению родного языка. Это, конечно, через музыку, через наши танцы прекрасные, через театральные какие-то постановки, спектакли. Это действительно очень важно. Мына Дамир Халитулы, һеҙҙең, тем более ул әйтеп, балалар менән эшләгәс, башҡорт ата-әсәләренә һеҙҙең бәйләнеш бар, һеҙ аларҙы күрәһегеҙ, тимәк, һеҙ алар менән чат шундай эш алып бара алаһығыҙ. Әгәр дә беҙ һеҙҙе менә шул ата-әсәләр комиссияһының рәйесе итеп ҡуйһаҡ, һеҙ эште алып бара алырһығыҙ дип уйлайым, шулаймы? Әйе, әлбиттә. Һеҙҙең телефонығыҙҙы миңә яҙып ебәрә алаһығыҙмы? Мына мин телефонымды яҙғайным чатта. Әйе, яҙам. Ярар. Бик һәйбәт, Туймазлар, афарин. Һеҙҙән көтәбеҙ. Беҙ һеҙҙе иртәгә инде чатҡа, дөйөм чатҡа, республика чатына индеребеҙ. Анда беҙ мәғлүмәт һалып барабыҙ, аралашабыҙ дигәндәй. Ярай, рахмәт. Ярар. Дамир Халитуллына шулай уҡ уңыштар. Бына Бәләбәй районынан Закирова Сәлимә Хәйҙәр ҡыҙы бәйләнештә микән? Һеҙҙең ҡоролтай рәйесе һеҙҙең кандидатурағыҙҙы шулай уҡ рәислеккә тәҡдим итә. Закирова Сәлимә, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ, икенсе исем ашакырҙым, үҙемдең аккаунтта шакырып булманы. Ярай, бик шатбыҙ. Хәлдәрегеҙ нисек? Бәләбәй хәлдәр әйбәт, беҙ иң тәүҙә ата-әсә, бик актив ата-әсәләр. Үҙем Бәләбәй районы ҡасабаһында йәшәйем. Бөтә үткәрелгән сараларҙа әүҙем ҡатнашам. Башҡорт телендә, рус телендә, мәҙәниәт йортонда алып барыусы булып та эшләйем. Балаларымды туған башҡорт телендә һөйләшергә өйрәтәм. Шулай уҡ мәктәптә башҡорт теле һәм әҙәбиәтен уҡытам. Эшемдә лә уҡыусылар менән бик әүҙем эш алып барабыҙ. Янып, тырышып, Башҡортостан республикаһында үҙебеҙҙе күрһәтергә, балаларыбыҙҙы хоҡуҡлы, лайыҡлы итеп үҫтерергә тырышабыҙ инде. Шундай эштәр алып барабыҙ. Һеҙ уҡытыусы булып эшләйһегеҙ, башҡорт теле уҡытыусымы? Эйе, мин башҡорт теле уҡытыусыһы. Шулай уҡ 2 бала әсәһемен. Бик һәйбәт. Мына әле Бәләбәйҙән бәйләнештә тағын әсәйҙәр бармы? Мына ни өсөн беҙ башҡорт теле уҡытыусылары, әлбиттә, улар шул тиклем актив, рухлылар. Әммә теге беҙ әйтәбеҙ инде, шундай рәйесте һайлағанда тырышабыҙ уҡытыусыларҙы ҡуймаҫҡа рәйес итеп, сөнки һеҙгә бер ниндәй ҙә баҫы булмаһын, ни булмаһын тип бит инде. Актив эште мына теге алып барырға һеҙҙең бер ниндәй ҙә ҡыйынлыҡтар килеп сыҡмаһын тип. Эйе, уныһы аңлашыла. Һәр мәсьәләне хәл итеп була. Һеҙ әҙерһегеҙме эшләргә? Урында хәл итербеҙ, һөйләшербеҙ. Ярар, бик һәйбәт, бик һәйбәт. Һеҙ ҙә миңә телефонға яҙып сығырһығыҙ әле. Һеҙ миңә яҙғайнығыҙ? Ярай, яҙырмын. Рәхмәт. Миләүшә Фәйзетдинова тағын тәҡдимдәр бармы райондар буйынса? Бар, бына Бишбүләктән шулай уҡ ҡоролтай рәйесе тәҡдим итә. Гләзетдинова Фәнүзә Әмирйән ҡыҙын тәҡдим итә. Ул бәйләнештә микән Бишбүләкләр? Гләзетдинова Фәнүзә Әмирйән ҡыҙы. Уның кандидатураһын тәҡдим итәләр. Бишбүләк. Так. Күренмәйҙәр. Бишбүләктәр бармы? Бишбүләктәр бар. Мында Батраева Дилара Миннуловна бар ни шикелле. Шулаймы? Күреп ҡалғайным чатта. Бәлки райондарҙан... Әйе, мин бар, һаумыһығыҙ. Һеҙҙең теләгегеҙ бармы үҙегеҙҙең ошо ата-әсәләр комиссиянан беҙ менән бергә эшләргә? Әлбиттә бар. Әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙе... Беҙ Гләзетдинова Фәнүзә Әмирйән ҡыҙын тәҡдим итәбеҙ. Ул бәйләнештәме ул?
Ул әле ҡыҙғанысҡа ҡаршы керә алманы шикелле. Һеҙ бер мәктәптән шикелле ҡанып ҡайҙан, әйме? Ярар, аты улай буғас. Аның телефоны бар, мин аны индеремен чатҡа. Рәхмәт. Рәхмәт үҙегеҙгә. Тағын да башҡа райондарҙан кем теләүсе бармы беҙ менән бергә эшләргә, чатҡа яҙағыҙмы, бәйләнешкә сығағыҙмы, әйтер һүҙегеҙ булһа? Хөрмәтле ата-әсәләр, әйҙәгеҙ әүҙем генә. Бәлки ҡоролтай рәйестәре бындадыр. Бына Миәкә, Бүздәк, Йәрмәкәй райондары. Шулай уҡ бәлки рәйестәре булһа. Бүздәктән беҙҙең бар, мына Әлшәйҙән беҙгә кәрәк ине. Кемде тәҡдим итәләр? Әлшәйҙәр. Әлшәйҙән бәлки теләүселәр барҙыр, мына мында кешеләр бар бит. Күп кенә исемлек. Эльвира Галимьяновна бәлки. Мөхәммәтшина Розалиямы. Яралы булғасылар, уйлашырға беҙҙәргә ваҡыт бирәбеҙ. Беҙҙең әле бына февраль айында уларға уйлашырға ваҡыт бар. Ләкин эште иртәрәк башлаған һайын һөҙөмтәлерәк булыр ине, әлбиттә. Тимәк, кандидатуралар күп, шуға һайлай алмайларҙыр. Тибеҙ инде. Йәрмәкәйләрҙән күп кенә ата-әсәләр. Кемегеҙ теләй ата-әсәләр комитеты район буйынса рәис булып, рәистең урынбаҫары ла кәрәк. Ул бына рәис тип тәғәйенләнгәс тә, һеҙ уйламағыҙ, бөтә нимәне мин генә эшләйем, бөтә нимә нитеп, бында теге мәктәптәге һамаҡ ата-әсәләрҙең комитетының рәисенә балаларға бүләктәр алып, ниләр эшләп тигән эш түгел бит инде. Бында шундай, нисек әйтәйем, яуаплы, бер яҡтан яуаплы эш, сөнки һеҙ милләтегеҙ, телегеҙ өсөн тигәндәй, балаларығыҙҙың киләсәге өсөн рәис булһа ла, ул бына беҙҙең чатҡа инеп, беҙҙән мәғлүмәт алып, ҡалғандарға таратып, аңлатыр өсөн генә бит инде шундай эштә. Былай ул эш бергәләп эшләнә башҡа ата-әсәләр менән. Беҙҙә лә мында Өфө буйынса ата-әсәләр советы бар бит инде. Улар да шулай итеп бергәләп кемдең ваҡыты бар, шулар һөйләшәбеҙ, фекер алышабыҙ бергәләп, кемдең ваҡыты бар, шулар йыйылышып бергә баралар, эшләйҙәр, кемдер хат яҙа, кемдең нимә хәленән килә, шуны эшләй. Рамил Наилевич мында бәйләнештә иналмағандыр инде, ул беҙҙең бөгөн райондан күп булғас, беҙҙеке Өфө ҡалаһынан иналманылар тәжрибә менән бүлешергә. Ата-әсәләр советынан, республиканан бармы ағзалар? Күрмәйем, чатта бик күп. Маҡсаттар ҡуйылды, Миләүшә Фәйзетдиновна. Теләүселәр башҡа, әгәр ҙә хәҙер булмаһа, хәҙер әҙер булмаһалар, тамамлайыҡмы бөгөнгө осрашыуҙы? Ҡарап сығайыҡ та һорауҙар. Һорауҙар, теләктәр булмаһа, барығыҙға ла. Һорауҙар күренмәне. Яра, бүгөнгө йыйылыш, осрашыу, ниҙер тиклем барығыҙға ла мәғлүмәт бирһә, киләһе йылға, киләһе уҡыу йылына йүнәлештәр бирһә, беҙ бик шат булыр инек. Артабан, әлбиттә, был беҙҙең ҙур эшебеҙҙең, маҡсатлы эшебеҙҙең тик беренсе аҙымы ғына. Ниндәйҙер һығымта яһарға һеҙҙең һәр берегеҙҙең үҙегеҙҙең хоҡуғығыҙ, теләгегеҙ барҙыр тип уйлайбыҙ. Шуға күрә беҙ һәр ваҡытта бәйләнештә, һорауҙарға яуап һәр ваҡытта Айгөл Әнүәр ҡыҙы ла, Эльвира Метин ҡыҙы ла бәйләнештә, шулай уҡ ҡоролтайға теләктәрегеҙҙе еткерһәгеҙ була. Барығыҙға ҙур рәхмәт. Иҫән-һаулыҡта осрашырға ятһын һәм ҙур маҡсаттарҙы тормошҡа ашырға ятһын. Рәхмәт бөтәгеҙгә, кем бүгін килгән. Ышанып ҡалабыҙ, беҙҙең төркөмгә инегеҙ, беҙҙең контакт ашала тура трансляциялар буласаҡ, төрлө һорауҙар буласаҡ. Психолог мына беҙҙең Эльвира Метин ҡыҙы ла үҙенең трансляцияларын башларға тиҙҙән башлай.
балаларды тәрбияләүдә төрле психологик ысулдар, мөмкинлектәр, нисек аның шундый бик матур гына уен дип әйтәйем инде, психологик уены бар. Шәҗәрә менән нисек баланы башкорт теленә өйрәтергә менә ни өчен кирәк ул дигәндәй, ата-әсәләр өчен шундый психологический игра дип әйтәйем. Шуңа анонсларда безнең төркемдә карап барыгыз. Бәйләнештә безнең менән булыгыз. Сезгә бөтәгезгә дә рәхмәт. Ышанам, бүгенге мәгълүмат сезгә файдалы булгандыр дип. Һәм шуның менән гына без, әлбиттә, шуның өчен генә бүген очрашуды оештырмадык, мәгълүмат бирер өчен генә дип түгел, бергә эшләр өчен. Шуңа бергәләп эшләргә мин башка районнардан көтәм. Агзаларны, теләүчеләрне яҙырһығыҙ дип ышанам. Һау булығыҙ, бөтәгеҙгә лә рәхмәт. Әгәрәнәр кызы, тагын бер момент кына һеҙ әйтергә оноттоғоҙ, һеҙҙең шулай бәйләнештәр селтәрендәге файлдарда ғаризалар яҙыуҙың өлгөләре бар, шулай бит? Шуны әйтергә Әйттем мин аны, Миләүшә Фәйзетдиновна әйтеп үттем. Күрәттем. Безнең бөтә документтар файлдарда анда бар. Ғаризаларҙың бөтә өлгөләре бар. Прокуратураға яҙғығыҙ килһә, анда ла өлгөләре бар. Бөтә юлды без өйрәтергә әҙербеҙ. Нисек, ҡайҙа барырға, яҙырға мөмкин булғансы ҡушылырбыҙ. Башҡорт төркөмдәрен асырға ярҙам итербеҙ. Һау булығыҙ, рәхмәт барығыҙға ла. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә.